Nimero turebere hamwe rero amakuru agezweho muri kano kanya, amakuru n'ubundi agaruka ku bikomeje kugenda bigaragara hano mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Reka by'umwihariko twibande ku yakomeje kuvugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Nkuko amakuru akomeje kugenda tugera bivuga, biravuga yuko abasirikare bo mu ngabo z'u Burundi FDNB, abasirikare bo muri FDLR ndetse n'abazungu batangiye koherezwa rero ku bwinshi mu misozi miremire y'Umurenge nkuko amakuru tugira bivuga hano muri Kivu y'Amajyepfo. Abangaba bakomeje koherezwa nyuma yuko iro ry'ingabo za leta ya Kongo rikomeje kugerageza kwirukana umutwe wa M23 hasi hejuru, ibikomeza kwerekana neza yuko umwanya n'umwanya intambara ishobora kongera ikarota. Nyuma yuko M23 ivuye muri Uvira ndetse Uvira ikaza kugarukwamo n'abandi bategetsi bagiye batandukanye nkuko amakuru tugera bivuga. Ibi kandi bibaye mu gihe guverineri wa Kivu y'Amajyepfo wari warahungiye u Burundi byemezwa ko yaba yaramaze kugenda agaruka hano mu gice cya Uvira, ndetse gahunda ndetse n'ingingo yayo nkuko amakuru akomeje kugenda atugera bivuga, akaba hari ingingo zivuga yuko bagomba kuzafata ibindi bice cyane. Ndagaruka kandi ku magambo ya Tshisekedi wavuze ati vanga tuzarwana twisubize Goma ndetse na Bukavu n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Hari n'amakuru akomeje kugenda avugwa cyane by'umwihariko ku bikomeje kugenda bigaragara hagati ya Kongo ndetse n'igihugu cy'Ubufaransa. Ndagaruka kandi by'umwihariko ku bufasha Ubufaransa bwabuherutse kwemerera Perezida Tshisekedi ndetse n'andi makuru menshi cyane akomeje kugenda avugwa hirya no hino mu isi, tugiye kuyarebera hamwe muri kino gitondo. Ndabaramukije mwese kandi mbifurije kuvuga neza, mbifurije kumererwa neza, mbifurije kugira impagarike n'umugingo, abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe. Munyemerere rero turebere hamwe amakuru agezweho, amakuru akomeje kugenda avugwa yibanda ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Munyemerere rero n'ubundi twitse kubikomeje kuvugwa, kandi handitse subscribe niba ari mbere geze hano kugira ngo bambere bazajya badukurikira, tanga igitekerezo kandi like amakuru y'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Niba utameze neza reka ngubwire ngo komera kandi wihangane, uyu mwanya nawe utameze neza ejo urahinduka bikaba byagenda neza cyane. Umutwe wa twirwanaho kandi biravuga ko bamaze gutanga impuruza ku bitera ihuriro ry'ingabo zigwana ku ruhande rwa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ziri gutegura kugaba cyane cyane ku birindiro byabo mu bice bigiye bitandukanye, cyane cyane nko mu gice cy'imisozi miremire y'Umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Umuhuzabikorwa w'uriya mutwe kandi Colonel Kamasa Ndakize yatangaje ko rero muri Kivu y'Amajyepfo hakomeje kugaragara ukwiyongera gukabije cyane kandi guteje inkeke kw'ibikorwa bya gisirikare, bigaragara ko rero bigambiriye by'umwihariko ibirindiro byabo ndetse n'ibice bagenzura byo mu misozi miremire ya Fizi, Itobwe ndetse no muri Uvira. Yavuze ko kandi umugambi wo kugaba ibitero kuri bariya baturage ndetse n'ibirindiro byabo by'umwihariko ugaragarira mu kohereza ku bwinshi imitwe y'ingabo z'u Burundi FDNB zifatanyije n'ingabo za FARDC, imitwe ya Wazalendo, FDLR ndetse n'abacancuro bivugwa ko bongeye kugaragara ku bwinshi muri Kivu y'Amajyepfo. Yunzemo ati intego yabo kandi ni ugutera abasivile b'abanyamurenge bo mu Minembwe ndetse no mu nkengero zaho mu rwego rwo kubirukana rero by'umwihariko ku butaka bwabo, bagamije rero n'ubundi kubwitirira ku ngufu. Colonel Kamasa kandi mu itangazo yasohoye kuwa gatandatu tariki 24 z'uku kwezi kwa mbere 2026 yavuze ko twirwana ifite amakuru yizewe yuko ingabo z'u Burundi zamaze koherezwa mu gace ka Mutambara muri teritwari ya Fizi muri Kivu y'Amajyepfo, by'umwihariko ahitwa Kicula, Itota by'umwihariko ndetse na Kananda, aho rero ziri gutegura ibitero bihuriyeho na FARDC ku banyamurenge b'Umurenge ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye nkuko amakuru atugera bivuga. Yavuze ko kandi uko kohereza rero izo ngabo biteje icyago rero gishobora kongera rero kuba ku basivile b'abanyamurenge ndetse by'umwihariko kuri mu mugambi mugari wo kubakura ku butaka bwabo burundu nk'uko amakuru atugera bivuga. Ihuriro ry'ingabo za leta RDC kandi ryongeye koherezwa mu misozi miremire nyuma y'uko rero M23 ivanye rero ingabo zayo mu mujyi wa Uvira, ibyagombaga rero gukurikirwa no kohereza
guhaza ingabo zidafite rero uruhande zibagamiyeho muri uyu mujyi wa Uvira. Twirwana ivuga ko kandi kibabaje iyo ngingo ngo ntabwo yigeze yubahirizwa, maze bituma habaho icyuho cy'umutekano cyahise gikoreshwa by'umwihariko n'imitwe y'abazalendo ndetse na FARDC kimwe n'imitwe y'ingabo z'u Burundi zinjiye muri uriya mujyi zinyuze ku mupaka wa Gatumba, ziyoberanyije zambaye rero impuzankano ya Kongo mu rwego rwo guhisha uruhare rwazo rutaziguye mu byaha bikorerwa abanyamurenge hano ku butaka bwa Kongo. Ingabo zo ku ruhande rwa leta by'umwihariko rwasubiye rero mu misozi miremire mu gihe kandi kwa kane tariki 23 Mutarama by'umwihariko zari zagabye ibitero by'umwihariko mu duce twa Rugezi ndetse n'ahitwa Mukoko zikoresheje za drone z'intambara bigakomeretsa kandi abaturage bane bo mu mudugudu wa Mikenke. Ni ibitero kandi twirwanaho yagaragaje by'umwihariko nk'ibigize kwica amategeko mpuzamahanga y'ubutabazi. Uyu mutwe kandi wongeye n'ubundi kwamagana umuryango mpuzamahanga kuko wari ukomeje kutagira rero icyo ukora kwiraswa ry'abaturage rikomeje gukorwa rero by'umwihariko na leta za Kinshasa ndetse na Bujumbura nk'uko bigaragara. Bivuga ko ingabo z'u Burundi zongeye guhuza ubumwe n'abacancuro mu rwego rwo kugira ngo rero bakomeze intambara ndetse banakomeze uburyo bwabo bwo guhangana. Ni nyuma y'uko Tshisekedi akomeje gushaka ubufasha ariko kandi akaba akomeje no gushimangira ko bakwiye kurwana mpaka. Biravugwa yuko Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa aherutse kwizeza mugenzi we Félix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Demokarasi ya Kongo ubufasha bwo kurinda ubusugire bw'igihugu cye nk'uko bigaragara. Kwa gatanu hari ku itariki 23 Mutarama nibwo Macron yakiriye Tshisekedi mu ngoro ya Champs Élysées nyuma rero yo kumutumira i Paris mu Bufaransa. Ni umubano wasize kandi abo bagabo bombi bagiranye ibiganiro. Perezidansi ya RDC binyujije ku rubuga rwa X Twitter yatangaje ko ibiganiro bya Tshisekedi ndetse na Macron byibanze ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'umubano w'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi. Macron yemeje ko kandi mu byo rero yemereye umushyitsi we harimo rero ubufasha bwo kurinda ubusugire bw'igihugu cye ubwo ni igihugu cya Kongo. Ati by'umwihariko nishimiye kuba nakiriye i Paris Perezida Tshisekedi, nongeye kandi kumugaragariza ko rero Ubufaransa bushyigikiye byimazeyo ubusugire ndetse n'ubwigenge bw'ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'imbaraga zikorwa rero kugira ngo hagerwe by'umwihariko ku gahenge gafatika kandi gashobora kugenzurwa mu burasirazuba bwa Kongo. Macron kandi yunzemo ko Paris ndetse na Kinshasa bafite intego yo gusubiza ku byo rero abaturage bakeneye. Tshisekedi na Macron kandi baherukaga guhurira i Paris mu Kwakira kwa 2025 ubwo bari bitabiriye inama yiga ku kibazo cy'ubutabazi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyasize nabwo rero hatarimo kumvikanwaho uburyo impande zombi zishobora kubona ibintu, aho Paris yifuzaga ko ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Goma gifungurwa na leta ya Kongo ikabyanzura gutyo, ariko umutwe wa M23 ukavuga yuko ibyo utabyizera. Icyo gihe Perezida w'Ubufaransa kandi yatanze icyifuzo cyo gufungura rero ikibuga cy'indege cya Goma ngo gikoreshwe mu bikorwa by'ubutabazi, ndetse icyo gitekerezo kiza gushyigikirwa na Kinshasa yari yiharira intego yo kugifungura bitarenze mu Kuboza kwa 2025. Ku cyifuzo icyakora cyaje by'umwihariko kwitambikwa n'umutwe wa M23 ugenzura umujyi wa Goma, maze ugaragaza ko gufungura kiriya kibuga bitari mu nshingano z'Ubufaransa ndetse ko bitari bikenewe mu gihe leta ya Kongo Kinshasa yarimwe rigaba ibitero bya drone mu bice bituwe cyane n'abaturage nk'uko amakuru atugeraho abivuga. Kugeza amagingo ayangara rero kandi ibingibi bikaba byerekana uburyo impande zombi z'isasi zikomeje kugenda zinanirana kumvikana, ariko Tshisekedi byemezwa ko yaba kizeye n'ubundi ibi ngufu za gisirikare, akaba anashimangira ko zizatuma yigarurira n'ibindi bice byinshi. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi yahaye abaturage rero isezerano ry'uko mu gihe rero cya vuba azatangiza ibitero byo kwisubiza ibice byose M23 igenzura
birimo n'imijyi ya Goma ndetse na Bukavu. Ni ubutumwa Tshisekedi yatanze abinyujije kuri guverineri w'intara ya Kivu y'Amajyepfo wo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa Jean-Jacques Purusi. Kuri uyu wa gatanu hari tariki 23 Mutarama nibwo Purusi wari warahungiye rero mu mujyi wa Baraka, ubwo rero mu kwezi gushize M23 wafataga Uvira yatahutse nyuma y'uko rero ziriya nyeshyamba zifashe icyemezo cyo kuva muri uriya mujyi. Guverineri Purusi kandi mu butumwa yahaye abaturage akigera muri Uvira yavuze ko Perezida Tshisekedi yamusabye kubabwira ko leta iri hafi kwisubiza ibice byose yambuwe n'umutwe wa M23. Ati hari benshi biciwe rero hano, abandi bari mu nkambi z'impunzi, ariko umukuru w'igihugu yarambwiye ati genda ubwira abaturage ko vuba ahangaha tuzarwana, nyuma ya Uvira ni Kamanyora, nyuma ya Kamanyora tuzafata Bukavu, nyuma tuzafata Goma, Bunagana ndetse n'ibindi bice. Purusi kandi yaboneyeho no gusaba abaturage kwirinda kugwa rero mu mutego w'umwanzi, ahubwo rero bakarangwa n'ubumwe hagati yabo. Ati ntimukangwe rero, ntimukoge mu mutego y'umwanzi, gutera abanyamurenge, kwica abanyamurenge ndetse no kubatoteza, ibyo ni umukino w'umwanzi. Abandandi, Abavira, Abaruba, abanyamurenge, Abashi ndetse n'abafunyuru, twese turi abana baturuka ku Mana imwe ndetse no kuri papa umwe, Papa Tshisekedi Chilombo. Uyu mugabo kandi nk'uko bigaragara yanasabye abaturage kubwira abanyamurenge bahunze umujyi wa Uvira gutahuka bagasubira mu ngo zabo, kuko rero ntawe uzongera n'ubundi kubatoteza. Yijeje kandi ko mu gihe cya vuba ahangaha imipaka ihuza Kongo, Kinshasa ndetse n'u Burundi izongera gufungurwa nyuma y'igihe yarafunzwe. Aya ni amagambo meza cyakoze ku ruhande rw'aba baturage ndetse no ku ruhande rw'abarundi basanzwe bakoresha iyi mipaka, mu gihe kugeza amagingo yangaya hakomeje kugaragara icyo twakwita umwuka mubi. Bashimire mwese abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe muri izi gahunda z'amakuru. Twongere gusubira mu kanya turebera hamwe ibigendanye n'ibitero bikomeje kwibasira ibice bigenzurwa n'umutwe wa M23.